Noj ces yuav pais tiag tiag li lauj, mob siab tiag tiag li. Mob siab dua rhe xwb os. Yog yus yug yuav mus yus mob siab tsheej zag, siab dua rhe xwb os. Txhia niaj txhia zaus yog lub tej mus zaum no yog yus tus mus ces zoo siab tshaj plaws na. Yuav mus khwv los thiaj yog khwv los rau yus, lub tej mus ces luag khwv rau luag xwb, zaum no yog yus tus mus ces yus thiaj cia siab tias yus yuav tau no na. Pais qhov no ces nkag lub qhov rooj tom no ces pais lawm na. Tus muam thiab tus nus na, tus ntxhais thiab tus tub, tus muam thiab tus nus. Txiv na, tus tub, tus nus, peb tuaj xa nws, tus ntxhais na, tus muam, tus muam, tus muam. Zoo siab tshaj lawm. Lub tej mus yog lub tej yug, no yog yus tus yus yug mus ces yus siab dua rhe khim rhe lawm xwb os. Tab sis ces mus rau qhov zoo ces zoo siab tshaj na. Thov kom ntuj teb pov puag kom tej pog tej yawg los pov puag. Tej me pog nom pog tswv los kom pov puag mus kom ntsib kev noj qab nyob zoo, noj qab haus ntsws, kom khwv tau nyiaj tau txiaj kom rov qab los txog vaj txog tsev, yuav los hlub niam hlub txiv, ua luag niam hlub txiv noj na. Chim chim xwb. Nco dhau, nco dhau, yuav Ob peb hnub ces los pab xwb. Nco ntsoov ua siab tus yees xwb los mas. Pais ib ntsis lawv kuaj qhov twg yog tsis phaj ces pov tseg luag los kav liam na, muab tsuav lawv kuaj lawv tsis pub nqa ces pov tseg kav liam tsuav tau mus na. Kuaj yus cov tshuaj ces hais tias yus coj pais ua tshuaj no kom lawv thiaj li pub tshuaj noj. Kho siab, siab khim rhe, siab dua rhe xwb na. Yog nyias tus pais yog nyias siab dua rhe xwb. Lam tias yuav mus yuav mus los siab pij poog. Nej cov mus los nej nco ntsoov tias tshuav peb nyob tom qub qab peb tseem hlub nej. Nej mus los nej noog peb xov thiab, peb ho noog nej xov thiab. Niam Xim Ntsuab tab sis cov kas lub yam lawv cov ces lawv mus ke hauv cov kas txawv yom. No ces cav khiau ces nkag qhov no hauv ces pais lawm, tsis tawm los li lawm. Lawv cov hnab twb ua tod los, nej cov hnab los? Kab paus twb tod tag los? Lawv twb sau npe tas los? Cov cav khiau no ces pais ib lub hnab foom. Ib pliag nkag nyab phoom yog no ces hnav paub tso sov rau na. Ib pliag nkag hauv yog no no ces hnav paub tso sov rau. Tsam pliag no no na. Luag ntxhi nej siab puas dua rhe puas nco peb na. Hnub pais khwv khwv sab sab mas mam nco peb yom, zaum no tseem zoo zoo siab na. Tsis tau paub tias xyov tseem zoo li cas, yus txoj hauj lwm lawv tseem muab yus ua li cas. Li cas los phab nyab nyas yus khwv nyiaj ces ua siab ntev xwb mas. Yus xav tias yog yus txoj kev khwv nyiaj no ces ua siab ntev siab tus yam. Nws khuam nws tsuas nws txhob hle. Nrog nraim phaub txhob hle kiag lub tais lub hnab kab paus na. Ti tom no kuv thaij pab duab ne. Tus no kuv tus tub ntxawg, peb tuaj xa tus aib pais kuv li os. Zoo siab hlo npais. Npais na, mus ua zoo ua neeg tsim txiaj na. Ua zoo saib, ua zoo saib txhob lam tuaj lam ua na, ua zoo saib na npais. Peb rov qab los. Okay, good point.